lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti inta ibasa kanikan biag, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ngamsakbay na, makablaawan man pay ni Ma'am Priscilla Yuson dita Paniki Tarlac, ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, ni Ma'am Adela Vergara kani Ma'am Arlene Gutgut dita Hong Kong. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez dita Saudi Arabia, ni Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom, kastamatan kani Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia, ni Ma'am Leonora Bautista dita Binalunan, Pangasinan. Makablaawan met ni Sir Ruben Dayog, ni Sir Abraham Agner, kastamatan kani Ma'am Florenda Gaspar. Makablaawan met ni Ma'am Nanette Hasmin, kastamatan kani Ma'am Analisa de la Peña. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Bueno papagayam, ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan, Amila, Manipod Probinsya, ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin makablaawan kayo man pay iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Ilinged na kumalatan iti nagan nga Miller. Sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y padas ko. Padas, may papanken ayat, nga uray adon atawan tinaglabas, kadyak topulos malipatan. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ang yamanak na sinong bata mo't lang ti ayat nga datdaton ko kin ka, Jenny. Napanagdagak namin ti kinapod ng mga gayat nila. Isa rumbang nalangarod ang magunod mo matin tinasamit ngawan. Itinabayagan nga datdaton mo kanyak. Sapay kumata din aktupal daangan. Namnamaam day ta, Jenny. Si kalaang ti babaeng ayatek, aging gatong palbiyak ko. Si kati umuna, kan mauding ayat ko. Di kan tulong daang iti denak. Ikarik day ta kengga. Agyamanak Miller. Ikarik, asikamat lang ti lalaki nga ayatek aging gatong palbiyak ko. Awan to ti makapagsina kadata. Saksi day ti alugar kadagiti sa pataken karing karita. Kitsabay ko ma, dating to agbaliw day ta panagayat mo kanyak, Jenny. Awan to ti agbaliw, Miller. Sikatigamang ko. Kat ipatag ka aging gat maudi nga angas ko. Ikarik day takan ka. Sa dino man ang tinagapuam, Jenny? Papa? Nakisinlarak ka kadimanen, iti dayjay ama mirmiraot? Nabanogak, Papa. Kaya't kuntiagin na na. Natangken na talaga ti ulom. Talaga ka di adinak ipangpangag, ha? Papa, ay ayatak ni Miller. Ha! Binamag a klase ti ayat ta, Jenny. Anyang iti masakbayam to iti dayjay ama mirmiraot lang. Anyang ay ti ipakanantukin ka. Root! Papa! Sinam sa siya lalaki, no di mo kayat nga dadag sa mapasamak ka ng kuwana. Papa, agin inayat kami ka ni Miller. Pangaasim, tadida kami kumamatlapdan nga agin nayat. Iha, ang panunot ka man anay bag. Saan ang maibagay na niya ang Miller ken ka? Maglang tayo! Iso arumbang nalaang nga ron, abak lang met akas kada tayo, ti pakiasawam. San ket nga di maisalaan ka mamirmiraot? Papa. Ulita ka, sinaam day jay a Miller, no di mo kayat nga dadak sa mapasama ken kuana.
Ammom! Noon niya di kabailak nga ramidan. Saan kumaratang kan tulong? Nawatam! Si kakadit ti ina ni Miller? Ay, uwan, sir. No, ti anak ko ti sapsapulan yaw, awan ditaw, simrek ngamin iti pagadalan. Ay, anya ka diti masapul yaw, sir? Ibagam iti mamirmiraot nga anak mo, taataywan na ti anak ko. Ha? Saan ka mo't sigurado lang? Tapno di mo mangigtimbaga. Ti kinunak, ibagam iti mamirmiraot nga anak mo, tataywan na ti anak ko. Saan amay bagay ti anak mo iti anak ko? Ngamin, mamirmiraot kayo lang. Nawatam? Ay, saan kumabatakas ta ti panagsasauyo iti anak ko, sir? Pudno ang marigrigat kami laang. Awan dakas nga intensyon ti anak ko, iti anak yaw. Awanin talo pa sa o! Basta ibagam iti anak mo timbagak. Hindi mo kaya't nga dadag sa mapasamakan ko na ibagam timbagak. Nalawag mat siguro ken kantay ta. Apay ka, Miller. Itay pa di ka makaid na. Sang kakitam ti cellphone mo. Sakit pumanag na ka dito'y salas. Ay, tiyak man na muna lang. Pasalamat ang tanagan, nak. Dagasan na kumaita ni Jenny dito balay. Tarumwar kami. Ngam, aging kita. Awan pa mo't lang, awag kan text na. Sapay di na sungsung batan na kita awag ko. Ay urayam laang, Ang mga no pa umay day jayan. Sa balit agparparik na kanyak, nanak. Mapanak sa langin ni Jebalayda. Ay, saan anak ko? Laglagi pam ti impang tatyama ni Jenny kan ka. Di ka kumayagar aramay iti mabalin na pa kay sagmakam. Nanang, amangan mo't naadakit din dakar sa napasama ki ni Jenny. Ay, kalma ka kumalaang anak ko. Patsag nga wandakas ang napasamak ka ni Jenny. Ang mga noadalag sa bali apaka kumikuman na. Umawag tumatlaang dayjay. Oh, alam ba ito yung envelope dyan eh? Anya dilinaon da ito yung envelope, Papa? Ay, kita ba? Tap numamuam. Ha? Passport kan plane ticket? Anya di kaya tasawan da ito, Papa? Mapantan ni Amerika iha. Ijay mo kay tuloy di panagatar mo. Nasa silab na lang ijay. Tanalalaing dagiti manursuro. Sana bale, tadamat ijay na antim nga hilda. Kastamatan dagiti kasinsin mo. Ang Papa? Di na kuman pagpungtutan dyan eh. No kayat mo nasayat ka kanya. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Papa, amo yumat. Manipod pa idi. Tinumpal kon ti amin akayat yu. Iyadayuyo kanyak ti lalaking ay ayatag. Awan ka din karbangak nga agayat, Papa. Saan na ka amabiyag iti ayat-ayat lang, Jenny? Tandaan ang data. O sarimot adeta utag mo. Iti kasta. Ad-adang ang progreso ti biyag mo. Mamin ano ka din ibagakin ka nga awan na saya at masakbayam iti na ijaya tao. Papa. Musan kumanat ang kanti ulom? Diyak kumamit aramidan ti kastol. Pakawanan nak, Miller. Nga putdantan ti relasyon ta. Saan Jenny? Pang-asim. Di na kumamit rabakan iti kasta. Tiyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Iso ang masapol nga agtong palak iti kayat ni Papa. Amumat ang napatig ka unay kanyak. Sikat ti amin ko. Sikat ti biyag ko. So pang-asim, di mo aramidan ti kastol. Ay, ayatan ka matunay, Miller. Amumat day
Nung di pa panti parikot. Sige, may karigatak akasarita ti amam. Ilaban ko ti na ita, Jenny. Nakasagana dagiti papeles mingag pa Amerika. Kati jayak magtaniagadan. Anya, lugas ta, panawanak. Panagkunakat na sa isayatan ti kasnoy. Ngam ti pagaramidan na kay ti dakas ni Papa. Amot na niya ti kabailan na nga aramiden. Nagsakit. Ngam nas ka nalipatan ako. Nalipatan ka magtanmiller. Nalapit asaan adata ti para iti tunggal maysa. Nagsakitan. Kasla madutog ti puso, iti sakit na. Yan, wala. Palupusan ka. Amo ka pala na mamin da ito sa amam. Kat masapol ngagtungpal ka. Gabi ka rin. Nga urayag ti pa nagsuplin, Jenny. Miller. Amom, to kasano, ti kinapatag mo kanyak. Jak lakit ti kabala na mapukaw kay ti biyag ko. Iso pangasim. Ta di mo wakswasin ti relasyon ta. Lumasapol nga ilimod ta ita, ma'am. Maramitan ta. Basta ikarim ti pa nagsuplim, ha? Kiti karik mat. Ikarik ti pa nanguray ko kang ka. Jenny. Ay na, pagbiitla talaga ti panawad saan ka di anak kao. Wan nga ron, nanay. Kasla kaano lang day di pirme arigrigat ta. Ita, may sakan nga tornay. Malaksin iti day ta, ada pa yun bukod mo ang negosyo. Narangaya, ti panagbiag ta anak kao. Panagkunak. Panawin mo't siguro ang tapno, asikas wambat ti bagay. At day ta kayo man, nana. Di mo't napagsasaritaan tayo day tabanang. Mapanan ti tawan, anak ko. Ken may sa, bakit akon? Asino tungay ti kadwamin tunawan akon? Nilaang Jenny ti umuna ken mauding ayat ko, nana. Aklunak ngaging gayta. Or orahek pa ilang ti panagsublina. Anak ko, ang 20 na taon ti napalabas, manipod pimanaw na Jenny dito'y lugar tayaw. Itay pa ikit di ammo, ano si bibiyag dapay? Awang mga rod kontak mo kenkwana. Anya nga iti amaw, ang mga no, adakit ding bukod na pamilya ija Amerika. Ay, jak tulad tamapnak. Aging ga makapagsarita kami, nanang. Insan Jenny, sumurot kanto kanyak enton bigatwan. Sa dino insan? Adda party apapanak. Sumurot ka, barang makitam tumatan ijay ti lalaki aparakin ka. Di mo ibaga nga aging gayta ket dadjay pay lang a Miller ti linaon ti puso kan panunot mo. Jak ilibak day ta insan. Amumat saan ka di? Ay sus, masigurado nga dan pamilya na day ta a Miller ija Pilipinas. Iso nga rumbang nalaang alipata mo rinsan. Sayang, ti kinapintas mo niya. Kita man, no? Nabakutan ka, nabalasang gapoy ti day lalaki. Sayang, ti puli insan. Puwera angaw insan, ha? Ni Miller laang tilinaon ti puso kan panunot ko. Iso lang ti umunakan maudi nga ayat ko. Ay, seryoso? Wan insan, seryoso. Unay daytan nga ayat-ayat?
Sana all, insan. Ang kasanupay ngay daytang ayan-ayat. Adda ka dito'y Amerika. Adamat ni Miller iti Pilipinas. Awan mat kontakyo. Di mo matamo no nakiasawan ni agpaiso iti sabali ni Miller. Ay na, nakakaloka ka, insan. Jenny, iya. Papa, Marignag. Ininot, di ba nagkapsot ko? Panagkulak, kat sana ko nagbayag pa. Papa, di kay kumamat ang sawi ti kastaan. Kasano ak tulangin noawan kayon. Patibkirin niyo kumati pa kinakamiot. Amo kamagasan kayo pa'y papa. Already mo ibaga. Amo, naging gaita. Kat ni Miller pala ang tayo Papa, Ore kasano, di pa nang ipakitam kanya kadaragsak ka. Marig naglata ti kinaliday mo. Pagawanan na kumanak ko. May niya dayo ka kin ni Miller. Nagbalina ka na ulpit kan ka. Tila ang bukod ko pagragsakan, di pinampanunod ko. Itakla nga mga miris, nga dugaya man, tinapasakitag. Paghawanan na. Gapo, talinapdak. Di pagragsakam. Nujak siguro linapdon tayo yan ayat yukin ni Miller. Lalapit, nadaragsak kayo kumaitan. Nagpamilya. Ket nakitak pa'y kumada kitang pokok. gustunan papa. Di yun ipilit ti agsawa. Nagargaro amarigatan kayo. Manipon dita. Itat kun tinananay away-awayayo kinimilan. Sabay ko ma, saan pa yan na nataw ti amin. Dawatag kay kitawan nakto iti pumakawan. Kankuara, agraman iti inana. Anak ko, pagkawanan na. Kuma, anak ko. Papa! Papa! Saksi da ito ang lugar. Tayan ayat abinokalmi ni Jenny. Tuwapulo na tawen tinapalabas. Manipod da iti naudi ang nagkita kami dito eh. Ay. Inkarik iti bakik. Ngay sulang ti umunagan maudi ngayat ko. Inkarik. Ngay sulang ti babae ngayat eh. Aging gatong palbiag ko. Ngam. Ay. Gustong sakit ni nanang. Panawan matantap no asikaswag ti bakik. Gamin. Lumaklakaya kon. Mapapanbatan ti tawin. Noon day mo tinapanawin ti panaguray ko. Ang panagunak. Kasan ko na mauray ti panagsubli ni Jenny. Karbangag matagayat kan payat. Dito ang lugar tinagbalin asaksi ti yan at mi. Iso day ti matlang ang lugar. Ti mga saksi. Iti panangtid kun iti waya-waya kadagitirik nami. Panahon mas siguro. Tapno waswasa kan. Milan! Ha? Jenny? Oh, Milan! Jenny! Ang yaman nagtalagsupli ka matlang. Among ka tinga. Shh! Gustunan, di mon baliksan pa'y. Nagsarita kami kanina na Delia. Kat imbaga na aminan kanyak. Jenny? Milan,
makawan anak no nagbali na ka nalupoy. Katyak in laban kan ni papatiayan ayat. Pasensya kan, no mas pinilik tim madayo iti danam. Anag babawyak, kabayatan ti kaadak ijay Amerika. Oh, Jenny. Sakbayan uyos ti hangas ni papa. Inyunay-unay na nga idanon ko kan ka ti panagbabawi. Kan ti panagdawat na iti pamakawan. Kadang iti saan anasayat nga inararamid na iti kalabas. Sabay ko mata mapakawan mo ni Papa, Miller. Nabayagan na napakawan ko ti amam, Jenny. Isungan di mo nga rudan panunutan day ta. Napalabasin day chay. Tinapatag kita kasi ti ang dama. Kan ti masakbayan. Noon tayo panawan, di pa nagsinata. Jack pulos na gayat iti sa palya babae, Jenny. Kaputa, kasing karik di kain ka. Sika, di umbo na, yan mauti ngayat ko. Katita, tandakan. Ituloy ta, tiyanin ayat ta. Ang kalaysatan, iti kabita na panawan. Jenny. Iti panagsubli ni Jenny, nagkalaysa kami adagos. Nalaos ti panagyaman mi nga agasawa iti Diyos. Ngamin, pinaraburan da kami iti dua nga anak, iti naminsan a panagpasngay ti asawa. Ita, at damoten bukod a pamilya dagiti anak mi. Kat da kami nga agasawa, ti ad-adda ang mangay aywan, kadagiti apo ko mi. Dahito man ti padas ko ajak topolos malipatan. To'y pagayam mo, Miller, ti Sodipan, La Union. Ken ka pagayam Miller. Tinapudno nga ayat ket makauray. Uray manupay atawon ti aglabas. Saan alapod ti uray milya-milya ti kinaadayuna no lakit di taadda talek ken respeto. Uray kasanupay asakit ken saem ti paglabasan addan tulad taragsak a magunod iti kamaudyanan. Kasta ti kinasamit ni ayat iti dua a puso nga agin inayat. Alakastan pagayam Miller, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, nga kayat na ti agpailingad itinagan, nga Greg. Manipud ili ti Luna, probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Greg. Dear Miss F, may saak kadagiti kanayon adumdumngeg dito'y programam. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama, to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan, nga Greg. Agtawanak itan itinasurok 50. Ngam to'y padas ko nga inak istoryaan, ket napasamak idi kabanbanwagak paylaeng. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ne,
Apa yung daron? Anya ti mapaspasamakin ka? Kasano da ito yan, Greg? Masigugak matan. Ha? Ay, kat nasayatan mo kasta. O ang rumba nga pagdanagam. Ngamin, takdiran gamay. Ikalay sa ka, Karol. Ha? Apay ngagsinay ka ngay. Numabalin. Tsak pa'y kumakayat yung sigog. Ay, sus. Agyaman ka kiti, Ngamin, ado dagiti kahit naunay tagisikog. Nga masaan damot piman ang maparaburan. Agawit na nga ro DJ probinsya mi. Iti kasta, mamuan datatang ka na ng tikasasaad ko. Katuan na. Sigat makamu, Karol. Kan maisa, nasaysayat mo't lang. No ijetan probinsyang hagnain. Kasanon ti trabaho? Awan rin ba nga pagdanagan? Ado mo dito ti mabalin ko, master ka na trabaho. Basta lagi di nalaing ka dumiskarte. Magpiyag ka. Anya, masikog ka kunam, Karol. Uwan na nang. Ay, una yan. Anya day tangay nararamid mo, Karol. Kunak man, no kunam amapan ka ijay sudan, tapno agtrabaho ka. Iti kasta, makaurnong ka iti pagadal mo. Napang ka magayam nagpasikog. Nanang. Ikarik na. Jack bebaan ni Karol, kanti agbalintong anak mi. Ay karumbang na lang, Greg. Kat, anya nga iti plano yu ita. Adamot basit urnong ko, nana. Isuntera maten mi. Iti kasta, baka pagkalay sa kami na dagos. Nasaya at matangaron no kasta. Agam narigat ti biyag dito'y barok. Imbag numanusam ti biyag dito'y probinsya. Panagtalon laang ti pagbiyagan mi dito'y. O nana, di ka madanagan. Kabaylak tagtrabaho iti talon. Aramidok amin na kabaylak. Tapno makatulong ka na kayo. Agsubliak tumatlang ije syudad, inton makapagpasngayat nanang. Agadalak kabayatan ti panagtrabaho. Iti kasta, makalpasak matlaang. Kada kayo kanigrig nga agsarita, may papaniti day ta anak ko. No siyak lamay sa awan parikot. Basta aram iden diyo ti amuyo apagsaya ata diyo. Lakay. Kapay ka di ba ka? Kasla nagagat mo ni Greg anya. Naglaw ko mga data baka rumpang na lang, Nga ba, kinayat mo ni Karol. Ano sanda, tibiyag dito'y away? Nanakam ni Greg. Isu na lang. Tain inaunagayam iti 5 atawan ngam iti anak ta. Wan sa maunay amadlaw. Bayam na tatawin baka tinapatag kit nagagat ni Greg. Sa bagay matkit diya. Malaksid ang nagagat, nasingpet pa'y. Tinasaya at kasaritang tuman di anak mo. Magbaga, saan arumbang tararamidan na kini Greg? Salamat din, alilaan na. Agtungtungpal mo ni Greg. Nadlaw mo magayam day talakay. Wait, naturay unay di anak mo. Maday, tigas di mo gali na. At da pagpatinggaan ti kinaanos ti may sa tao. Iso nga bagbaga ang tuman ni Karol. Bakit? Anay ko, anay. Bagay, Karol. Nasayat matasimbang patkan, Greg. Ala, agawam tagpalas, tailutam man to'y sikat ko. Kastaw na yun di sakit na. Sige bagat. Mabit lang nga ro, tagpalasak.
Agawaam atan eh. Nagsakit na talaga to'y sikat ko. Kasla batok kulit sakit na. Iraman na pa ito'y sakak. Kasta unay nga ut-ut na. Ayan, ayatin ang sakit. Dito'y. Kandito'y. Inayadam nga ilutan. Anya nga min ayatin hararamin mo bakit? Awan. Nagtugtugawak lang mata nagmalmalam. Abang anong gapuday tayo ti panagsikog mo bakit? Umadani nga minin, ti panagpasngay mo. Ag-exercise ka ang amin. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga aganak? Ay, masadutak nga rod nga gunay-gunay. Anya? Nala, isartang mo ti panagilot mo iti sakak. Ikagluton, mabisinak una yan. Ha? Kahit mo sawan, di ka pa nakaluto bakit? Ibaon ka ayan no nakaluto akon. O saraman ta panunot mo, Greg? Carol. Greg Barok. Nana? Ang bume ka ni tatang niya ti amin ang mapaspasamak dito'y balay. Ha? Di mo unay panuy-nuyan ni Carol Barok. Ang mga nuagruam. Saan mo siguro, Nana? Ama ano, pasot lang ti panagsikog na ti kasya nga ugali na ita. Wina, sana may parbang ti aramidin na kin ka. Sanak matakas dyan, di nagsikugak. Ti kunamkit day, adatang tangsit ni Carol, iso akas dyan. Kasaritak tumankit day, asawam. Bayan nyo, Nanang. Sana ba ni? Tadantanin ti panagpasngay na. Patsik ngagsubling tumat lang iti sigod ni Carol. Mas ka na palpasak na dito. Ito kasta. Mapadan makmutan. Gat mapaling kuntun nga aratwan. Masapala dublyak pa'y tagagayt. Nangrunay ta. Tadan anak mi, kani Carol. Greg Barao, gusto pa lang dito. Umay kaglinaw. Ta, agmirinda ta ba? Wan tatang! Mabihitan da ito Palpasir kon, iti kasta. Mapadano makon. Umay kagite. Makaura delta baro. Kasta una apodor na rin. Makasinit ti darang dinay. Alawan tatang, umaya kon. Greg! Greg! Agrein ka! Uy, Greg! Abay ka dahin bagay. Ingkay timplani ti gatas ni Bibi. Kasta una yung nasangit na. Sige na bagay, makaturturo ka kunay. Amumot na bambanlo ka nagtrabaho yung talon. Agrein kang kunak! Abay ka. Abay ko magtara ka ngay. Ingkay timpla iti gatas kunak kat! Oh my God, na malawanan. Mabiglaan ako. Carol, anak ko, saan kumamot ang akasjay ti kaskastam ka ni Greg? Apay ka di manan nanang, siyak ka di manan tinakita yo? Ay na, saan kami atulang ka ni tatang mo, Carol? Kang runaan ti amin, adda matami amang kitkita kadagiti aramidem ka ni Greg. Ha? Apay akasta ka iti asawam. Rumbang nalaan ko mga agyaman ka. Gamin, nakasingsingpat ni Greg. Basol naman ti amin, nanang. Isumat lang ti akin gapwanan ti amin. Isu akas tuyak ken kwa na. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Diyak kumapay kayat ti makiasawa. Ngam sini ko nga nakit din ti awanan pay na lalaki.
Abay nga ipabasol mo kan kwa na ti panagsikog mo ngay. Kinayat mo ma. Kinayat yu adwa. Iso nga awan nga ron at ipabasulam. Ay, basta na nang. Basol na ti amin. No kung nakabasol na, basol na. Period. Carol. Ayun gayam na nang. Agsubli akong ijay syudad into no may alawas. Da kayo pa'y nang timakam mo ka ni baby. Agtrabaho ak. Iti kasta, makaurnong ak iti pagadal ko. Kaya't ko ti ag-eskwela, nanang. Nanang, apay ngayon nga ta. Adyak mo tin makontak ni Karon. Out of coverage mo tin tinumber na. Ha? 3 bulan ang tinapalabas. Manipod nagpasyudad. Yung maging kay ta, di pa'y nagawin. Madanagan ako na yan. Awan man lang pulos awag kan text na kanyak. Ay, ang mga numakumikom lang iti trabaho na barok. Narigat mo't katapaggidanan ti agadal kan agtrabaho. Sa balit agparparik na kanyak, nanang. Tinasayahat, ibatik pa'y laing kada kayo ni baby. Mapanak i-Jesu da din bigat. Mapan kubirukin ni Carol. Makamu ka, barok. Amom ka na no sa dino ti pagtrabahuan na. Mapanak iti sigod ang nagtrabahuan na, nanang. Ang mga nung nagsubli jay. Sige ti makamu ha, barok. Sapay ko mga road, tada ijay ni Carol. Oh, Manong Greg, sika ka din day ta? Wen, siya nga Rodmira. Ni Carol, ada ka dito eh? Ha? Kuha Manong. Anya ako. Ibagam ko matibod no. Pangasim. Sa dino tayo ni Carol. Kinapudno na kapanpanaw dalaang. Da, kunam, Mira, lokasta. Ada kadwana. Asino ay ti kadwana? Uwan Manong. Iawid ka nun ni Mang Fredo. Ngamin, anya, Mira. Ituloy mo tigat mong ibaga. Masikog ni Carol, Manong Greg. Anya. Naibagada kadikin ka no sa dino tinagawidan da. Ha? Kuha Manong. Mira, pang-aasim. Ibagam tipod no. Ay na. Kaparayaw ka talaga, Pok. Ay, pukal. Daras dumakal. Ay, Urayan talabit ni Daddy kan ni Mami Buwan. Nalabit ang paawid ng dagijay. Day, ada ka magaya mambaraw. Magmaymaysa ka man. Saan mo ka di nakita ni Carol? Nanang. Nay. Apayan barok. Ang sangit kamatan. Apay, anya ka di tinabasama. Nakasaritam ka di matlang di asawam. Ni Carol, nanang. Simboro titi sa bali a lalaki. Anya? Ay, saan? Saan na maaramid ti anak ko dahi ta, Greg? Inaramid na, nanang. Sinurot ko ito iti lalaki na. Kat ti may sapa na sakit. Masikugan ni Carol. Anya? Nanang nagsakit matan. Awan mo ka nagkurangak. Tapno aramidan na tingastigan niya. Aguray ka, Barok. Masiguradong ka dahil nga ti anak ko ti bagbaga masinurot mau. Wala na. Masiguradong kita. Yak lagi tinagpindot. Nakita na kitindwa mata. Likarol na jay. Daragsak. Ang makikingkin ng til itilalagi na.
Inyawid ang tilalaki na at agdandan nata karon lanang. Diyos ko! Anyagay ti planom ita, Barok. Di ka matalaga na lang. Agtalinad kami lahat dito'y ka ni baby. Jackie, paano ka na kayo tapo kuyo? Kan ba isa? Awan magpapanan mo sa bali. Amo yung nga ulila ako na damang. Da kayo lang intim ako na pamilya kita. Ay, agayaman akno kasta, Barok. Kati siya kung tinumawat iti pasensya, gapo iti naramid ti anak mi kan ka. Pasensya ka, Greg Barok. Diyak pulos ni namnama nga kasya iti aramidan na. Awan rin bang ikidawan niya iti pamakawan, anak? Kan mo isa? Awan sa bali nga ikarkararag ko. No di ti pa nagsubli ni Carol iti din namin nga kama. Ay, Greg Barok. Si sasagana kamang pakawan. Kan mga awat malinggan ko na. No lakit di tagsubli ti din namin, nanak. Nga uray masikugay iti sa bali a lalaki. Kasta ka di, Barok? Wala na. Nasakit. Nga may karigatang aklunan. Gamin. Ay ayat unay anak yo. Kan maysa. Tiyak kaya't amadadahal ti pamilya abinukal ko. Amok anak ko laapan lang ti panunot ni Carol. Kat namnamahag ti panagsublina. Ay, sapay kumagarod. Tabaka amiris kat agawidan ni Carol. Agyaman na kiti panangawat mo manan kanya, Greg. Uling tagtagkin daw iti pamakawan ka po iti naramid ko. Ikarig, sana na maulit. Agsising pat ako na. Agtalinaad ako niti dinam. Carol. Diya kaming gayat. Ngawan ina ang mabangunan tanak ta. Amok tiriga tawan ina na. Kat diya kayat ang mapadasan ti anak tatay ta. Greg. Agyang anak. Tanaka amiris ka matlaang at agos. Ikarig. Naibilang ko kaspudpud no anak ti bas ngay munto. Agyaman ako na, Greg. Nakatantanog ka nga gayat. Ikarig. Arami na kami nakabalak. Tapno masulnitak na kiti nagkurangag. Awanan yaman na bakit? Tao tayo lang agbitot. Ay ayatan ka unay-unay. Amo ka panubok lang ti Diyos tayo tayo katata. Katya kay palubos. Kay sud agbalin na rason. Tapno marakrak ti binukal ta pamilya. Nasakit man, nga masapol alipatan tanti na balabas. Hindi kasta. Makarugi tamanan. Para itinapimpintas pa'y ang masakbayan. Uray kasjay ti inaramid ti asawak, inawat kan pinakawan ko daytoy. Idi damo aklunak anarigatanak, ngem babaan iti panagkarkararag ko, ininot a nakalipatak. Inpakita kan inparikna namat, tinalaos a panagbabawi na, isuan na isublimat laang ti panagtalak ko ken kuana. Ket napasaronwan pay iti maysa ti anak mi. Kas iti inkarik, inbilang ko nga rod kas pudpudno nga anak ti inpas ngay na. Kat aging ga ita, nagtalinaed a palimod iti anak mi ti kinapudno. Nga saan asyak ti pudno nga amana. Awan mo ten balak mi iti asawak amang ipudno iti amin. Ngamin, naragsak kami itan kadag iti ubing. At damat ten bukod da a pamilya, ket da kami iti asawak ti ad-adda amangay aywan kadag iti apo kumi.
Daytoy man ti padas ko ajak topulos malipatan. Toy pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Amom, nagtanok ka nga agayat pagayam ko. Dayawan ka unay iti kinasayaat mo a tao, nang runa iti kinapakumbabam. Nagasat ni Carol, ngamin itaapanawan manmanuitan ti lalaki akasken ka. May saka apagwadan nga asawa ken ama kadagiti annakyo. No daddo malang siguro sandan nga inawat ti asawa da. Pudno ti kinunam nga tao tayo laeng tapno agbiddot. Ngem saan nga amin ket maikan iti maikadwa agundaway. Naragragsak ti agbiag no awan dagensen a marikrik na iti kaunggan tayo. Isu nga rumbang nalaeng nga rod nga agpakawan ken mamakawan tayo. Alakastan pagayam Greg ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti surat nga inta drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Jojo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga lingad na kumalatan itinagan a Jojo. Adon tinanggagak dito'y programam a naidrama maipapankan ayat. Kat pakaragsakak unay no mapili yumat nga idrama tuy surat ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Amom kadi. Asika timang parparagsak iti lubong ko, Jojo. Sipod na danta iti relasyon. Makuna ka na padasak man ang tinagragsak. Kunak namin no kanibusana ng tilubong ko. Idi sininaanak ti mo na anobyok. Ang saan gayam? Naragsak ka man. Tas sika tinagbalin na gaya na ko. Awan ikarit ko ken ka. Amay saklang ken nga rob daman nalon. Emura no kasta, inayat naklata. Sana kinabak ng tipagrukudan ti panagayat ko, Jojo. Tinapatag, ay ayatan nakmat itinapod no, kas iti panagayat ko kan ka. Agyaman ak no kasta, Aisel. Amon, adamat madlaw ko kaninanang mo. Anya na ita, Aisel? Kasla, di na kaya taparakan ka. Ha? Saan mo napapansin ni nanang? Kasadya talaga ito gali na. Sana bale? Tas saan mo't nga isuti ka din nam? Siyak mat, saan ka din? Sa bagay matkit di tinapatag, aging inayat ta, Jojo. Husto ka, Aisel. Oy, Jojo. Oh, mali ka di man nana. Nadlaw ko kay kasla kursunada na kanisilay. Apay no armo mo na nakaw. Anya? Kasano ko mga arma? Kat nobya ko na Aisel na lang.
Ay, kasinaamon, Day talaang, Anya, ngay kumati maganap mo ni Aisel. Pada tayo nga agkarkaramot iti daga. Idintutan ni Silain. Adda mabalin na. Nangataw ti posisyon na iti bangkaw a pagtrabahuan na. Oray pa na. Adda nga rodon nubya. Iturundak pa lang matngagaram iti sa bale. Ay, di ka man nagbalin amaag, Jojo. Anya ngay kuma, ti masakbayam iti dayjay nga Aisel. Armam ki day di silain. No kunak nga armam. Sika mulaang ti agnamay no tong palom ti bagbagak. Ninamang may. No kayat mo ang nasaya at kakanyak. Nagtungpal ka nga raw, di ti kayat kaw. No bilang taro magnisilin, kayatin na nga tamay. Ay na, iso lang nga rodon ti mangipakpakita iti motibo kain ka. Di may aw-awisan na kapay, mag-atender kayaw iti partay. Anya ngay kumati kayat asawan day ta. Nagadudi ta ti mabalin na nga awisan. Agam, apay asikapay laeng ngay. Madlaw mo ta kursunada na kalaunay. Iso nga armo mo na nakaw. Nanang. Basta armom ni silay. Ta iso ti kayat kaw aparakin ka. Iso ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Nawatam. Nanang. Ay di ka nagkadkad. Tagsaya at ang mulang ti bagbaga kunak manay. Agyaman na. Tapinatgam tikid daw ko. Akadwain nak nga aginom dito yung Jojo. Kunak no din akong patgan. Ngamin, pinagkadkadan nakmat ngamin, idi inawis ka adumaray iti party. Kwa silin. Among ka din mo, apay pinatgak tikid daw mo ita. Apay, Jojo? Gabata, agayata kong gan ka, silin. Talaga? Amom ka di, nabayagan nga ururahit nga ipagamday ta. Kasta, kaya't nakadingat silin? Wan, kinapudno na. Nabayagan ako sunada ka. Ngam, kasanungay, kat adamot ngamin kayan ayat mo. Ay, kung sinina ako na Isel para kin ka silin. Agpay so, Jojo. Well, namiris ko mamin. Asi kagayam tayo ayatag. Sangkit nga ni Isel. Kasta nga ruwan. Sinaamon ni Aisel. Iti kasta, agbalin mo tin alegal ti relasyon ta. Kamaudyanan na. Makabalasak matlaangan ken ni Aisel. Inagaw na kanyak idi ti pwesto kas first honor idi high school kami. Kasta unay sakit tinakaman nariknak idi. Urian niya ti aramidag. Pulos adjak maatiw. Siya kakanayon ti first honor iti elementary kami. Ngam iti nag-high school kami. Inagaw na kanyak ti pwesto. Agbalaw tulangan enton sinaanan ni Jojo. Ngamin, siya ti pinili ni Jojo. Ay, say, anak. Umuna ako ni Jetalon. Ibalunan naktulangan. Wan tatang, sana bale, dandanin maluto to'y lutlutwag. Pasensya ka anak ko ha. No aging gayta, sa anak-anak ka urnong iti busbusim ko mga agadal. Mumay, anay lumlum tayo iti utang, kapo iti panagpaagas de dinanang mo. Maawatan kayo matatang. Di kay katiagdanan. Tanaawat kung ti sitwasyon tayo. Ay na, agyaman ak numaawata manakaw. Unay kayo lakit binaya tatang. Saan kumaday tati pagparikutan niyo? Ayos lang mat kanya? Alagarudan alakaw. Umuna ako ni Jatalaw. Sumarunukan taon. Sige tatang, sumaruno ak matlang nga dagos.
Imbag man ta nakapasyar ka, Jojo. Nabayag asan kan ngayon imay dito'y balay Pasensya ka na, Hazel. Imayak, tanda ko man napatig nga ibagak. Anya day ta, Jojo? Kwa, Hazel. Sabay ko ma, ta sanyagsakit tinakam mo. Yan sabay ko ma, ta maawatan nak. Ha? Ni, apay nga minaya. Anya di ko na mga ibagam. Hazel, kahit kunti makiwin na swaskan ka. Anya? Ang apay. Adda ka din na aramid ko abasol, Jojo. Awa na, Hazel, awa naman. Awan ti basol mo. Apay nga ron akayat mong ti makisina kanyak. Iti anya aga po. Pasensya ka na. Atan sa bali nga ayatek. Anya? Nagdaras matan ti panang isukat mo kanyak, Jojo. Pakawanan ako nga, Hazel. Nagbalinak lang nga napudno iti marikriknak. Asino ti babae nga nang isukat ang kanyak? Ni Silene. Anya? Ni Celine, ang batch ko idi high school. Kasta ka di. Wan, at sabay ko matamawatan nak. Sorry talaga, Hazel. Apay ang naramid na ngayon sukat kan ko na. Apay, Jojo. Gapo tayo isuti nakarig na kitipod na palagayat. Anya? Awanan kay tibain. Ang Hazel, pangawanan na ko nga. Saan nagbali ito panulog ko? Ni Silene itante etek sana si ka. Alala, gusto na itan na panagsangsangit mo, anak ko. Sa narumbang asangitam na dya klase alalaki. Nagsakit, tatang. Nagsakit na panunutan na naglaka lang ti panangisina ni Jojo kanyak. Wanan bain na dya lalaki. Una lalaki ito lumapagtalakan. Sa magayan. Ay, jakla ni namnama akas jay gayam tiyaramidin na king ka. Sa lawasa wa lalaki. Nagkaripay kanyak. Adi na kanto pasakitan. Ngam ubaw magayam lagi ti karina. Uray kumama no sa nakarupa jaske. Tsaka puno ka sa no malipatak na ito yapang nakapasakit ko, tatang. Eh, nanak ko. Bariknak. Ti barikritnam. Igam, rumbang lang lumaban ka. Di mo ipalubaws nga bakit nakatisakit tinakam amarikritnam ita. Tatang. Anak, di mo rin mga sagitan ti kasi klase ti lalaki. Ipakitam kinkwala. Asaan lang nga iso ti lalaki dito lubong. Hey, surungkol. Sa dino tayong tinalay nga anak mo natin? Nagkuyog da kan ni Silene. Apay ka day, Mario. Na, tadamagang pailaing no apay. Kahit ko makasarita, kapoy tinarabid na itanak ko. Anya? Ay, saan ka kumanda makibiyang pay? No talaga nga'y ayatan ti anak mo ti anak ko. Baybay adnan, no anyat ti pagragsakan jay anak ko. Ngamen, nasaysaya at to ti biyag ti anak ko, no ni Silene ti masawa na. No kasta, dahita ti makagapaw, no apay nga insukat na ti anak ko. Kay, anya pa'y kumangay. He! Rupat kwarta kayo gayam nga gina. Ay, Mariaw, awan karbengam amang ibaga iti kasta kada kami. Pud na, Mike. Insukat na ti anak ko, gapulang iti kwarta. He! Nagpadaan nyo nga gina. Ay. No awanan tinapatag nga ibagam, pumanaw kan. Ala. Pumanaw kan, Mariaw. Panaw! Apay anapan kayo pay lang ijabalay da Jojo, tatang. Uy na, takayat ko kumama kasaw. Nung ti mo inanak tinakasaw. Anya nga itinbagbagan ni nana nati, tatang. He! May samay dahil dyan, bakitan? Konsinti daw. Ni,
Apay mo tanak ko nayo ti kasta tatang. Bay-bay akalom ti alak na. Saan ko makanong agsakit tinakim mo? Tala sa isaya at ti kasasaad ni Jojo no ni Silen ti maasawa na. No kasta. Gapugayam edi kinabak nang ni Silin. Iso nga insukat nakkan ko na. Kanya pa nga, talaga kastan anak ko. Napimpintas ka no, tagbalin a kasasaad day dya a Jojo iti din na ni Silen. Iso nga di mo ka no riribukan pa iti biyagda, anak ko. Kasta timbaga dya bakal. Naragsak ka din anangagaw iti boyfriend ko. Ha, Silin? Inagaw? Akasmat iti panangagaw mo kanyak. Idi iti kina first honor ko. Idi adda tayon iti high school. Saan ko nabasol? No siya kung tinag first honor, edi high school tayo. Pues, saan ko matinabasol? Numas ay ayaten na ko ni Jojo ngam iti sikan. Mas ay ayatan. Dahita ka di timbaga na kan ka. Wano, mas inayat na ka, gaputabak nang ka. Kan ada na talgad at trabaho. Anya? Dahita tipod no Silin. Isungawan karbangam amang ibaga nga ay ayatan na ka ni Jojo. Ngamin, tila ang kwartam tinapatagkan ko na. Awanan ka itibain? Ibabawin timbagam! Awan karbangam amang sipat kanya. Ayop ka! Sala nga may sa ti aldaw, ha? Addan tulaang aldaw mo kanyak, Aisel! Ha! Tandaan am dayta! Dituyak pala ngagpalabas iti oras. Nagpinta sa buybuyaan ti danong mga gayayos iti karayan. Makapalagan iti rikna. Kuma, iyanod magtanti danong ti sakit amarikrik na ita. Nagsakit. Apayasyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Awan ka din ti karbangak nagragsak itinagan niyayat. Saan mo aram itong tikasta? Bastos ka! Apay ngay narapap na ka! Sorry, miss. Kunak namin no kahit mo titumpuak manipo dito rang tay. Kapoy ti panagpukaw mo. Kayat ko lang nga erwar ti sakit tinaka amarikrik na. Awan planok nga pakamatay. Pasensya ka na, miss. Narakop ka matin. Ayun gayam. Siyak gayam ni Ramil. Siyak ba't ni Aisel? Apay, anya nga minti problema. Apay ako na mga dasakit tinagam amarikrik-nam. Mabaling ka di amamuan? Kaputa insukat nak ti boyfriend ko. Anyo? Ay sos, iti dahi ta kinapintas mo. Insukat na ka tinubyong? Insukat nak iti baknang. Kan ada na talgad at trabaho na babae. Basta ka di. Sa bala talaga ti maaramidan ti kwarta niya. Sa bagay, kwarta dahi tan. Kahit mo asawan, isumat ti aramidam iti kayan ayat mo. No makabirok kamat iti nabakbak nang. Itan niya kumagapungay. Naibagak lang siguro ti kasday. Kaputa uray siya. Insukat nak mat ti girlfriend ko iti baknang. Ngam sana nagsakit tinagam ko. Kaputa sana rumbang akailalaan ti babaya kasday. Kat rumbang akas tamot ti panunutam. Imbag ka pa'y takas na ti kapanunutam. Ngam siya. Sa nagsakit din akam ko iti inanamid kanyak dahi dya alalaki. Inayat ko ti awanan bayin. Ngam naglaka lang ti panangisukat na kanyak. Lipatan mo deta na pasamakin ka. Aywan, sa dino ti balayo. Itulod ka nga gawid. Saanan? Kabalak ti agawid na si Shak. Itulod ka, miss. Amangan no makasalaw ka pa itisan anasaya at ti panunot na ditadalan. Katanyang pitaramidan dakan ka.
Mala, umay ka na, Aisel. Itulod ka ni Jabalayo. Naggap-gapwam anak daw. Kas tao na adanag kuking ka. Kinasino na takagwam? Oh, siyak ni Ramil, tata. Intulod ko lang tanak yo. Agyaman nak baraw. Ako na nyaman na, tata. Sige, agpakadak mo tan. Aisel, mapana ko. Sige baraw. Kit ulitak maninti agyaman Sige, tata. Baliwak to lang ito may pasyar. Sige. Makamu ka nga rudan baraw. Aisel, patuloy ak nga rudan, ha? Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanyak, Ramil, ha? Agan anad ka kumay ti dalan mo. Anya pa'y laang ti ar-aramidum ngay Jojo. Ibagamon iti kaayan-ayat mo, tagkalay sa kayon. Narigatan, mga no mapaluspo sampay. Sayang ba'y? Un ka dinana. Saan kayo matanagan? Tasyak di makam mo. Di ka agkapoy-kapoy, kunak manayin, Jojo. Nanang, amuyo ka di. Tay, anya? Kasalama kong konsensya. Da, anya ko mati baka konsensya ambay. Damag ko asangit ka nun na Aisel. Kapoy dinaramid ko kinkwana. Hay? Saan man adagiti awanan ka iskan na abanag ti pagproblema am Jojo. Ti kasaryo ken ni Silen ti asikaswam. Nanang, kasano nga iti kastusan minto nagkasar kami. Ay, awan parikot iti dayta kunak nga ruday. Tumulong ak iti magastaws. Uray ipaparti ka amin na tarakin ko ababoy. Basta maasawam ni Silen. Nawatam. Sweetheart, kahit kung agkalaysata ko man. Kas laggaganat kang agkalay sa taas, sweetheart. Diyan kami kahit maagaw da kapay kanyak sa bali tao. Iso na sa siyat lang, agkalaysata. Hadakin ka Ngam, kasano nga rod nga iti bang gastos iti panagkasarta. Ay, pagtutulungan tayo, sweetheart. Tumulong ka nun ni Nanang. Ipaparti na ka no amin at tarakan na baboy. Okay, sige nga rod. Umanugot nga agkalaysatan, sweetheart. Oh, agyaman akselin. Nasaya at Mike, nagpasyar ka manin baraw. Tata, umay kuman man ang pasyaran ni Aisel. Mabiglaan nga raw, tayabak na Aisel baraw. Sige, tata. Kitagyaman na ka, ha? Baraw. Oh, api ka di, tata. Mabaling ka di tagdamagin ka. Anya day, tata? Ararmam ka di ti anak ka? Ha? Ay, ko. No bilang tarmak, tata. Ada ka di pan nakabalin na. No siya, awan parikot iti day tabaraw. Ang tsak kaya't apasakitam ti anak ka. Among masiguro tinaglabasan na. San kaya madanagan, tata? Jak aramidon ti inaramid ti kaayan ayat na. Kaputa, napadasak matan tinaglabasan ni Aisel, tata. Sapay ko mga raw, Ramel baraw. Sapay ko tadi mong tupaldaangan ti anak ka. Aisel, kumusta kan? Okay ak lang, Ramil. Nasaya at matihorno kasta. Kahit kadya sa unday ta, nakailiw-liwag kan? Naskan lang alipati ka ni Jojo. Ngamin, umadanin ti panagkalaysada iti nangisukatan na kanyak. Aisel, amom ka di. Adamo ka pa lang ang makita. Nakarik na ako niti panagayat kan ka. Ha? Sapay ko ma. Tay kan nakitigundaway amang ipakita anapudno ak iti tarigagay ko ken ka. Ikanak kumapay iti nananay a panawan, Ramil. Amumat, noon niya tinaglabasak. Awan parikot iti dayta, Aisel. Sa anak matkat nga agap-abura. At dahak lang dito'y amang uray kan ka. Itangaan daw ti kasarda Jojo kansil. Kasla mabarihan ti barukong ko. Kung naglakit din no ni Jojo ti lalaki ang matakunay-nay ko agigat tong palpiyag.
Saan madgayam? Kas iti umunang hayat ko. Lino ko naklangan. Inayat ko iti kastaunay ni Jojo. Nga apayakas to'y tinagbanagan ti ayan-ayat ni. Apayakas jay lang kalakakan ko na tinangisukat kanyak. Kasano ka malipatan ni Jojo? Anya ti rumbang haramidag, Diyos ko. Tulungan na ko, ma. Itikas na. Daras ti pa nakalipat ko ka ni Jojo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Denggan inton bigat tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Jojo. Dito'y lang programa tayo. Alagip ti napalabas.